Akan kembali. Tsumma yuhyikum. Marè matè bânnè marè, tapè èpaodi' Mangkana manossa nèka ngalamè matè du kalè, ngalamè odi' du, torè pèkkèr. Mon èkèr-pèkkèr, ka'emma lanjhâng antara matè bân odi'? Lanjhângan odi'i. Ter-pènter rèng Blimbing nè. Lo' èpèkkèr ghâllu, ka'emma lanjhâng odi'i bi' matèna. Odi'i. La ongghuwân, manossa nèka lanjhângan odi'. Matèna lambâ' coma 4 bulân, hadirin. Matèna 4 bulân. Odi' sampè' mangkèn, bâdâ sè omor 60, bâdâ sè omor 40, bâdâ sè omor 50. Ghu'-lagghu' matè polè, marè matè. Èntè' ghâllu. Yâ odi'i polè, kok. Marè matè, èpandi'in, èbhundu, èbhâjângaghi, èkobhurraghi, èpaodi' polè. Dhâddhi, Sè kemma sè nyambit, jâ, Ka'? Pamolè papolong bân rèya rèya. Duwâ' jâ soro molè kabbhi. Dhâddhi, 4 jhâm mon èpapolong matèna manossa, matèna ghulâ bân sampèyan nèka mon èpapolong dhâri lambâ' sampè' ghu'-lagghu' sekitar 4 bulân 4 jhâm. Sementara odi'na kaulâ bân sampèyan mangkèn bâdâ sè omor 50, bâdâ sè omor 60. Budiyân saamponna odi', ka'dinto ta' tè-matè polè sampè' ka sowarghâ. Ghulâ bân sampèyan sè èkasossa bânnè matè, tapè ma ba'dal maut. Samarèna matè nè dâ' remma ghulâ bân sampèyan. Mon mas'ala matè, hadirin, sunnatul hayah. Matè nèka parkara sè ta' bisa èsèmpangè. Ghellem matè, ta' ghellem matè. Lo' bisa. Mangkana ayatta ghellâ', "Qul innal mautal ladzi tafirruna minhu fa innahu mulaqikum." Kabâlâ Muhammad, matè sè sampèyan kabbhi padâ nyèmpang dhâri matè, padâ buru dhâri matè, padâ ta' endâ' dhâri matè. "Fa innahu mulaqikum." Matè nèka bhâkal mangghi'i sampèyan. Matè sè mangghi'i sampèyan, bânnè sampèyan sè mangghi'i matè. Mon sampèyan sè mangghi'i matè, ghâmpang, jhâ' pangghi'i lè ta' matè. Sè rèpot nèka, bânnè ghulâ bân sampèyan sè entar ka matè, tapè matè sè entar dâ' kaulâ sampèyan. Mangkana manossa nèka ta' bisa pagghun matè, sè èkasossa bânnè matè, tapè ma ba'dal maut. Marèna matè kèra-kèra salamet napa bhunten? Marèna matè ghulâ bân sampèyan bhâjhrân napa bhunten? Pramèla ka'dinto pas bâdâ acara haul jâ-rajâ kadhi ka'dinto mangkèn, tadâ' laèn tojjhuwân, kèng ma'lè almarhum sè dâpa' omor. Kemma orowa, no. Mon arè bânnè almarhum, Pa' ghântheng ana'na. Ma'lè almarhum sè dâpa' omor ka'dinto sareng Allah èpasalamet, mandhâr sè ka'dinto bâdâna. Amin, Allahumma. Amin, Allahumma. Pon, saya ulangi. Dhâddhi, mon abahas erruh, mon abahas masalah orèng matè, torè akal sabâ', torè kabiyasaan sabâ', torè tèngghu dhâbuna Allah. Ternyata Allah adhâbu, "Tsumma yuhyikum," sampèyan budiyân pan marè matè èpaodi' polè. Dhâddhi ta' osa bahas maso' akal ta' maso' akal. Masa' rèng matè odi' polè? Masa' rèng matè odi' polè? Ta' osa samangkèn, hadirin, mon bâdâ orèng ta' parcajâ jhâ' matè nèka odi' polè. Nabi Muhammad ketika menyampaikan surah Yasin, "Inna nahnu nuhyil mauta wa naktubu ma qaddamu wa atsarakum." "Wa kulla syai'in ahsaynahu fi imamin mubin." "Wa atsarahum." Lah, Nabi Muhammad ngabâlâ, "Inna nahnu nuhyil mauta." Kami akan menghidupkan orang-orang yang mati, kata Allah. Bâdâ sèttong rèng kafir nyamana Asi bin Wa'il. Asi bin Wa'il ta' parcajâ mon rèng matè nèka odi' polè. Ngala' landhu' kobhurân laju pas èkalè. Ngalè-ngalè kobhurân, tolangnga pas èlong-polong, èbâddhâ èsak, jhâ' mangkèna pas èghibâ ka adâ'na Kanjeng Nabi. "Ya Muhammad, ayuhyi rabbuka hadzihil 'idhama ba'dama baliya wa rama?" Pangèran sè kemma sè maodi'a tolang sè ancor rèya? Pangèran sapa sè bisa majâgâ dhâghing sè la tadâ', tolangnga atal-talan? Nabi Muhammad ta' ajâwâb, Allah sè ajâwâb. Jâwâbhânna bi' Allah èsabâ' è surah Yasin. "Qul yuhyihal-ladzi ansha'aha awwala marrah wa huwa bikulli khalqin 'alim." Qul, kabâlâ Muhammad, "Yuhyihal-ladzi ansha'aha awwala marrah." Sè bhâkal maodi' tolang jiyâ, Zat lambâ' sè aghâbây dâ'-adâ'na. Anapa mè' ta' èjâwâb? Sapa sè maodi'? Allah. Anapa mè' ta' èjâwâb Allah? Tapè èjâwâb, "Sè maodi' Dzat sè aghâbây dâ'-adâ'ân." Napa maksoddhâ? Kaulâ bân panjhennengngan èajhâk mèkkèr, mon Allah aghâbây dâri tadâ' ka bâdâ bisa, napa-napa polè mangkèn la bâdâ, kèng rosak, pas ta' bisa'a èpabeccè' polè. Jelas? Tadâ' kaulâ bân sampèyan lambâ', bi' Allah èpabâdâ. Dâri tadâ' ka bâdâ bisa, napa-napa polè mangkèn la bâdâ nèka kèng rosak èpabeccè' pas ta' bisa. Jepang aghâbây sepeda motor nyamana Yamaha. Onèng Yamaha? Mangkana ènyamaè Yamaha polana dâri Jepang. Jhâ' sakèng dâri Mekka, ya Mahmud. Jepang bisa aghâbây Yamaha, bisa aghâbây Jupiter. Mangkèn Jupiter la bâdâ, pas rantayya pegghâ', lampuna matè. Kèra-kèra Jepang bisa enten mabeccè' rantay pegghâ'? Jhâ' aghâbây sapèda bhâkal lambâ' bisa, napa-napa polè la bâdâ kèng rantayya pegghâ' ta' bisa. Mangkana, "Qul yuhyihal ladzi ansha'aha awwala marrah." Kabâlâ, sè bhâkal maodi' tolang jiyâ, Zat sè aghâbây dâ'-adâ'ân lambâ'. Mon aghâbây saos nèka bisa, napa-napa polè la bâdâ mangkèn kèng rosak ta' bisa èpaodi' polè. Nèka ghâbâyân kabbhi, hadirin, dâri tana sè èghâbây. "Minha khalaqnakum wa fiha nu'idukum wa minha nukhrijukum taratan ukhra." Manossa èghâbây dâri tana, bân bhâkal abâli ka tana, bân bhâkal èpajâgâ dâri tana. Tana. Mangkana ayat nèka mon èghi'-ghighi', ghulâ bân sampèyan bân cobik sapopo sakalèyan. Padâ tanana. Tana, tapè bâdâ proses. Mangkana neng ayat sè laèn, "Walaqad khalaqnal insana min sulalatim min tin." Allah aghâbây manossa min sulalah, dâri saripati. Dari mana saripati itu? Min tin, dâri tana. Abâli ka tana. Manossa rèng bhâlimbing adhâ'âr nasè', nasè'èng dâri tana èko. Ko nasè'èng dâri tana adhâ' remma dinna' dinna'. Cè' kajâna lopot. Nasè'èng dâri beras, baru beras dâri padi, padi dâri, hah? Pajjâ'. Padi dâri bhungka, bhungkana tombu, abâli tana kabbhi manossa. Tana, sapora? Kèyaè, tana. Kèng mon Kèyaè sèra? Kèyaè Muhammad Makki, Imam Bukhari, Kèyaè Gus Siddiq, Kèyaè Muhammad As'ad nèka makè ghâbây dâri tana, nèka tanana tana ghâlis. Mangkana tè-potè dheng-ghedheng. Ghâlis. Sè nèko ummè kèya, tana kobi. Ca' ghellâ' padâ kobina bân kaghun. Mangko èkobiyaghina bi'-dhibi'ân. Arèya kobi padâna. Mè' rè potè. Nè'-binè' rè makè la potè ghu parcajâ ghulâ. Jhâ' karomowan sè potè, jhâ' lè'èrra celleng. Jhâ' akopa'. Mangkana ghulâ lambâ' partama kalè ceramah nèka lo' ngangghuy kalambhi potè. Ghulâ ngangghuy kalambhi celleng. Arapa? Lè ta' dhâng-peddhâng jhâ' celleng. Mon ècellengngè kan. Tè ghulâ lambâ' nèka tèngghu. Kalau video saya yang awal-awal pastè ghulâ ceramah nèka ngangghuy kalambhi celleng. Kèng panabit pas è Madhurâ ghulâ pas èobâ bi' orèng polana kalambhina celleng tok pas èkabâlâ kèyaè celleng. Kapan ètolès, "Hadirilah ceramah agama bersama Kiai Celeng," èko. Ya kan celleng, bâdâ sè ngoca' celleng, bâdâ sè ngoca' celeng. Ambu pas kalambhiyân potè, Bu. La torot potton, la potton. Abâ ghulâ, abâ' ghi' bânnè kèng ta' andi' koca' potè ghulâ, Ka'. Mè' akoca'an celleng. Nèka mon pas ghulâ pas kalambhi.